Pencampwriaeth y Cysreig a'r Ebolesu, y Pencampwriaeth Benywaidd, sy'n cael ei gynnal yn rhan ddeheuol y prif gylch. Yr adran ec, Merlod Cymreig Teip Cob, Geraint Thomas, brydfa telynau, yn cadw i lygad craff. Ar yr rheini mae wedi gofyn i ddod nôl mewn, wrth gwrs, ar ôl ennill i dosbarthiadau unigol nhw, a maen nhw gyd yn mynd yn erbyn I gilydd. Wel, dyma ni'r cyntaf felly, Ryan Wilson a Gemma Morris, Ormond Rose Gold. Enillydd y dosbarth y Cysreig Gweigion ifanc. A Ryan Wilson yn arddangos. I ni yn llygad craff ar y gystadleuaeth arbennig yma hefyd, yn dyn ni am reswm, ond dewn ni at hynny yn y man. Ie wir, Blue Haven, Little Miss Perfect. Iddo teulu'r Costello. Hi oedd yn enillydd y gasau gwag hun y bore yma. Dwi'n meddwl mae Bryn Sioe, Queen of the Desert. Hi oedd yn ail yn y dosbarth y Cysreig Gweigion ifanc, eiddo Laura Davies. Ac yn rhoi tipyn o sioe. Yn ymateb yn dda i'r chwibani sy'n yr Eisteddle. Yn wir, o'r dyn I hun. Cofyn dod, David Oliver yn cael sioe i'w chofio eleni. Wedi cael tair wobr gynta, os wy'n deall. Ia'n wir, ie. Ac i ni'n hynod falch ohono fe hefyd. Ac yma gyda Rhoswen Cara. Yn wir, teulu'r Oliver, David. Aled Llyr yn arddangos y ceffyl yma ar ei rannau wrth gwrs. Sef partner I war. Dwi'n mae Rhoswen Cindy. Dwbli'r siawns, twel. Ie wir. Fi'n meddwl bod y rhif Benywaidd. Owen Jones sy'n berchen ar hon. Lowry Reid yn arddangos. Fi oedd Lowry yn dangos I sgiliau gynnau fach wrth ddod i'r brig yn y gystadleuaeth unigol. Felly, Nebo Raquel yn enillydd y gaseg hun gyda ebol wrth droed. A wy'n credu bod ni wedi gweld pob un ohonyn nhw yn cael tro bach o gwmpas yr rhan ddeheuol. Mwy o waith pendroni nawr I Geraint Thomas. Ie, tensiwn yn codi. Ble fydd David Oliver? Wel, mae siawns go dda gyda fe, gyda fe ddwy yn y dosbarth yma. Felly, mae siawns yn fwy na neb arall, byddwn ni'n dweud, gyda dwy yn y dosbarth. Ryan Wilson, Ormond Rose Gold, mae'n taflu golwg arni hi, gyda Ryan Wilson. Dyna be fydde stori, sef Pencampwriaeth yma, yn mynd ôl I frydwa Rhoswen. Ie, Rhoswen Cara, gyda David Oliver. Ac wedyn Aled Llyr yn arddangos yr eboles Rhoswen eto. Rhoswen Cindy, sef yr eboles 2 flwydd oed. Dwi'n meddwl hi oedd yn gil bencampwr y stoc ifanc. Yn defnyddio'r triciau gyd. Ie, Nebo Raquel wedyn. Lowry Reid yn dangos ar rannu wncl. Owen Jones o frydfa Nebo. Y porfa, y clicio bysedd. Ie, tynnu pob un cyfrinach yn dod i'r amlwg gyfer y gysylliaeth yma, Heledd. Trics I gyd. Ag I le fydd yr het yn mynd? O, fi'n meddwl, bosib mae David sy'n mynd â hi. Dwi'n mynd siŵr os... Dewch I ni gael gweld o, mynd I fynd mwy tuag at y dde. Can I weld nawr? Mae wedi! David sydd yn mynd â hi. Felly'r gaseg sy'n mynd â hi. O, am sioe. Tipyn o ddiwrnod iddo fe. Rhoswen Cara yn sicrhau bod y wobr gynta ar Pencampwriaeth yn mynd yn ôl gyda David Oliver. Bore hollol fendigedig. A pan wyt ti'n nabod rhywun, mae yn mynd o gyment yn dweud. Mae newid y peth yn llwyr yn dweud. Pencampwriaeth Benywaidd yma yn y sioe yn unol
Neu fel petai ni'n rhan o'r llwyddiant, yn yw e? Odi. Ni wedi dilyn i lwyddiant drwy'r diwrnodau diwethaf yma a cael y pinnacle yma wedyn y Pencampwriaeth Benywaidd. Nid fe sydd wedi cael y cwbl eto, felly bydd y brif Pencampwriaeth yn dilyn y gysylltiaeth yma. Mae'n ddrwg 'da fi fydd dosbarth y merch gynta, a wedi fe fyddwn ni'n symud ymlaen yn gyfer y brif Pencampwriaeth yn yr adran ec. Heb anghofio'r cil Pencampwr, wrth gwrs, eiddo Ryan Wilson a Gemma Morris, Ormond Rose Gold. Ond wedi cael y Pencampwriaeth Benywaidd. Yn wir, y Pencampwriaeth Benywaidd yn nwylo David mae hi eleni. Felly, llongyfarchiadau lawr iawn ar ennill y Pencampwriaeth gyda'r gaseg 6 oed yma. Yn derbyn y gil wobr heddiw, mae y gaseg wag ifanc. So, winning the Reserve Female Championship here today is the winner of the Junior Brood Male class, and this is number 734, Ryan Wilson and Gemma Morris with Ormond Rose Gold. So put your hands together, ladies and gentlemen, for the female champion in the section C's for the Royal Welsh Show 2023, number 7. Mae'r sioe frenhinol yn 2023 yn gwella wrth y diwrnod I David Oliver. Newydd o diwbod, mae fe sydd yn mynd a Pencampwriaeth Benywaidd gyda'r adran ec. Llongyfarchiadau mowr I David Oliver a'r Rhoswen Cara. David, llongyfarchiadau mawr iawn I chi fel teulu. Wel, o'ch chi'n mynd disgwyl hwn ar ddechrau wythnos, o'ch chi? Ddim o gwbl. O'n i'n gwybod bod gen i ceffylau neis, ond dyn ni wedi cael sioe anhygoel. Na ddo, de. Dod dwi'n iawn I feddwl nawr, 3 dosbarth, a chi rhoswm goch? O, dyn ni wedi gweld yn lwcus. Dyn ni un, wrth gwrs, efo merch hon, di merched, dydd mawrth un, dydd ddoi, ac heddiw y Female Championship, so just arbennig. Dyn ni'n cwestiwn I rhai dyddiadau os dyn ni'n nuts, hollol bonkers. O, ti bendant yn nuts. Ond ie, mae diwrnodau fel yma, just yn ei chi. Dyma fe mae'r gwaith gared. So ie. Mae jyst yn atgoffa ti, dyna pam ni'n neud e. O, wrth gwrs, sio dŵr wan a sychu o talcen, mae o'n... Wel, byddai'n rhywun yn meddwl bod wedi bod o glawon nag e chwys sydd ati ar y top yna, sori boi. Colli bwysau. Ni wedi colli bach wrthnos ma, nawr ydyn ni. Pob lwc yn y Pencampwriaeth nes lan. Ta-ra! Has kindly joined us in the ring this morning.